Kuv tus nyab no kuv yuav tim teb chaws Nplog los lub zos Thoob Mis Xais tim Xias Khuam los. Kuv tus nyab no lawv niam lawv txiv sau yog 8 phav dollar. Kuv them tag nrho rau niam tais yawm txiv na, tab sis tam sim no kuv tus nyab rov qab khiav tim Nplog. Kuv tus nyab tsis kam rov qab los yuav kuv tus tub lawm, nws tsis yeem thim ib npam rov qab los rau kuv li. Nws los dag yuav kuv tus tub kom kuv tus tub mob siab xwb, nws los tau plaub lub hlis xwb nws khiav rov qab lawm. 8 phav dollar no nws yeej tsis rov ib npam rau kuv li. Kuv tus nyab no mas yog ntxhais nkauj Hmoob Lauj Kiab Toom os. Nws niaj hnub qhuas tias lawv cov Hmoob Lauj ko ua nom ua tswv lawv tsis ntshai leej twg no. Tswv yim neej no muab ntxhais ua luam xwb. Hais rau nej cov Hmoob Meskas Hmoob Suav ua zoo tsam nej los yuav, nej raug dag nyiaj nej tsis tau nej cov nyiaj rov qab zoo nkaus peb na. Kuv tus nyab mas ua ntej ntawd kuv twb yuav los ib zaug, mas lawv tuaj muab ntaus rov qab mas ho mus yuav ob niam txiv Hmoob Meskas kuv tso duab no tus tij laug tus tub. Daim duab no yog daim thaum nws mus yuav Hmoob Meskas lawv khi tes na. Ces nws mus yuav Hmoob Meskas tau rau lub hli ces nws nrauj rov qab los, nws rov qab los yuav kuv tus tub. Zaum no yog peb yuav zaum thib ib es lawv muab ntaus rov qab mus yuav Hmoob Meskas os. Ces mus yuav Hmoob Meskas ces dag Hmoob Meskas them ib tom nyiaj tag ces rov qab muab Hmoob Meskas nrauj. Ces mam rov qab los yuav kuv tus tub yog zaum thib ob, zaum kuv poob nyiaj 8 phav dollar. Zaum no peb rov qab lwm qaib yog zaum uas peb mus yuav nws los zaum thib ob, thaum nws mus yuav Hmoob Meskas tau rau lub hli ces nws muab nws tus txiv Hmoob Meskas nrauj. Ces nws hais tias nws nco nco kuv tus tub, kuv tus tub los kuj tseem nco nco nws thiab, ob tug sib sib hlub ces ob tug haj rov qab los sib yuav zaum thib ob. Ces peb thiaj los khi tes ces niam tais yawm txiv lawv yuav yuav yog nqe mis nqe hno yog 5 phav dollar, nqe noj nqe haus yog 3 phav dollar no ces tag nrho yog 8 phav dollar na. Kuv coj mus pauv tom tha na qhas yog peb xeem nyiaj os. Ces kuv them tag nrho rau niam tais yawm txiv lawv. Ces niam tais yawm txiv lawv tau hlo kuv pob nyiaj xwb ces lawv tus ntxhais los nrog peb nyob tau plaub lub hlis xwb ces niam tais niaj hnub thau tuaj ntxias kom rov qab no ces kuv tus tub yeej hnov kiag ntawm pob ntseg hais tias niam tais tias kav tsij muab vauv nrauj rov qab los no ces tsis ntev xwb ces kuv tus nyab khiav mus ces kuv tus nyab tsis kam los li lawm, ib npam los nws yeej tsis kam thim li. Ces txog thaum kawg ces nws thiaj tsis los lawm. Ces thaum kawg tias tus niam tais no muab tus niam tais no tus ntxhais ua luam muag noj xwb na. Tus niam tais no muab muag rau Hmoob Meskas tau ib teg nyiaj, muab muag rau peb, sau peb ib teg nyiaj, tsis paub hais tias yav no tod niam tais muab niam tais tus ntxhais coj mus ntxuav tseem yuav muag rau leej twg os. Nej sawv daws saib chais kom thoob qab ntuj no kom tib neeg paub. Yog hais tias lwm hnub nej los ntsib los nej haj paub tias tus ntxhais no nws tsis xav ua neej tiag, yog nws ntxias kaus peb nyiaj xwb no na.